Environment Canada has issued a significant weather bulletin for regions in the broadcast area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Northern Ontario at 3:37 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, April 17th, 2013. Rain warning is issued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Southern Ontario at 3:09 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, April 17th, 2013. Rain warning is issued for Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, Burkes Falls. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 15h37, heure avancée de l'Est, le mercredi 17 avril 2013. Un avertissement de pluie est émis pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 15h09, heure avancée de l'Est, le mercredi 17 avril 2013. Un avertissement de pluie est émis pour Bayfield Inlet, Dunchurch et South River, Burkes Falls.